Love mo ba si Daddy? Apo. Si Mommy love mo? Apo. You love Tatay? Apo. Nanay, love mo si Nanay? Apo. Si Lola Jessie, love mo ba si Lola Jessie? Yes. Ha? Love mo si Lola Jessie? Apo. Ang galing. Very good. Arms up daw ang maganda. Ang galing. Where's your head? Head. Where's your ear? Ay, hindi patang. Ear. Ear muna. Ear. Where's your ear? Ear. Ang galing. Show your teeth. Teeth. Tang yan eh. Your teeth. Tummy yan. Tummy. Tummy. Zoe. Tawagin mo daw si Daddy. Dada. Dada. Where's Dada? Dada. Where's Dada? Airplane. Apo. Oh, airplane. Obo. Saan daw si... Ulit? Asa si Dada? Where's Dada? Dada. Oh, where's Dada? Nana. Wala na. Saan sumakay si Dada? Apo. Love mo ba si Dada? Love si Dada? Apo. Oh, very good, aba.